Merasa seperti ada sesuatu yang lebih besar di luar sana, menunggu untuk ditemukan, merasa lelah dengan kekacauan dan kebisingan kehidupan sehari-hari yang tak kunjung henti. Bagaimana jika saya katakan bahwa ada sebuah rahasia kuno, sebuah keadaan yang bisa membawamu ke kedamaian sejati dan kejernihan total? Ini bukan hanya mimpi. Ini adalah kenyataan yang bisa dijangkau oleh siapa saja. Bayangkan di sebuah tempat di mana semua kekhawatiran kalian lenyap dan dikelilingi oleh ketenangan yang tak tergoyahkan. Saya mengajakmu dalam perjalanan untuk menemukan titik nol, bukan hanya sebuah konsep, tapi sebuah destinasi spiritual di mana kalian menemukan versi terbaik dari dirimu sendiri. Tidak peduli siapa atau dari mana kalian berasal, titik nol adalah jawaban atas pencarianmu akan kedamaian. Jadi, siapkan dirimu karena apa yang akan kita jelajahi bersama bisa merubah caramu melihat dunia dan dirimu sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya wa'd-din Wa salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa syuhbihi ajma'in amma ba'du Alhamdulillah buat sahabat semula jadi Semoga kalian dalam keadaan selamat lahir dan batin, dalam kehidupanmu sehari-hari. Amin ya Robbal Alamin. Nah, sahabat semula, jadi apa yang dimaksud tentang titik nol? Yaitu sebuah konsep dalam dunia spiritual, khususnya dalam tasawuf, yang tidak hanya menarik, tapi juga penuh misteri. Simak baik-baik ya, karena ini bisa jadi perubahan besar dalam cara kita memandang kehidupan. Titik nol apa sih itu? Bayangkan, sebuah titik di mana semua kekacauan, kekhawatiran, dan kerumitan hidup tiba-tiba lenyap. Kita berada di suatu keadaan murni, tenang, dan penuh kesadaran. Ini bukan hanya sekedar kondisi biasa. Tapi, sebuah pencapaian spiritual yang sangat tinggi yang sudah dicapai oleh para nabi dan rasul dalam perjalanan ruhani mereka. Kenapa sih titik nol ini penting? Bayangkan jika bisa berada di titik di mana kita bisa melihat segalanya dengan jernih, tanpa dikaburkan oleh emosi atau ego. Disinilah kalian bisa membuat keputusan dari tempat yang benar dan murni, memahami apa yang benar-benar penting bagi kalian. Bagaimana caranya bisa mencapai titik nol ini? Banyak dari kalian yang mungkin merasa bahwa ini adalah perjalanan yang jauh dan sulit, tapi tahukah kalian bahwa sebenarnya setiap dari kita memiliki kemampuan untuk menemukan titik nol dalam diri kita sendiri. Itu semua dimulai dengan mengenali dan memahami diri kita sendiri. Percaya pada kemampuan kita sendiri adalah langkah pertama, tetapi kehidupan seringkali penuh dengan tantangan dan cobaan. Kadang-kadang kalian bisa merasa hilang dan tidak tahu apa yang harus dilakukan. Namun, setiap dari kalian memiliki titik fitrah, sebuah titik nol spiritual yang bisa membantumu kembali ke keadaan ketenangan dan kejernihan. Dalam Al-Qur'an pun telah disinggung tentang konsep ini, di mana manusia diibaratkan berada dalam keadaan kosong sebelum tercipta. Ini adalah gambaran dari titik nol, di mana tidak ada lagi yang tersisa kecuali keheningan dan ketenangan. Titik nol juga diibaratkan sebagai gerbang atau portal yang membawa kalian kembali ke jalan yang benar. Ini adalah perjalanan kembali ke asal-usul kita, kembali ke keadaan murni dan tidak terkontaminasi oleh dunia. Dan kalian juga belajar bahwa dalam kehidupan ada dua arah, yaitu dari arah ke kanan yang artinya yang membawa ke positivitas, dan ke kiri yaitu artinya yang membawa ke negativitas. Tetapi bagi yang telah mencapai titik nol, arah ini tidak lagi relevan. Mereka berada di atas semua itu dalam sebuah keadaan kesadaran hakiki yang murni dan tenang. Untuk mencapai titik nol tersebut ada banyak cara yang bisa dilakukan, seperti melalui riyadah, salat, zikir dan tafakur. Ini adalah proses penyucian jiwa yang akan membawa kita lebih dekat kepada Tuhan dan membantumu menemukan ketenangan yang kita cari. Namun, perlu diingat bahwa jalan menuju titik nol ini tidak selalu mudah. Kalian akan menghadapi banyak tantangan dan cobaan, tapi para nabi dan rasul telah menunjukkan bahwa dengan kembali ke titik nol, dengan menjaga komunikasi yang baik dengan Tuhan, kalian bisa menghadapi segala tantangan dengan hati yang tenang dan penuh syukur. Dan yang perlu diketahui yaitu, ingatlah bahwa meskipun perjalanan ini bisa terasa panjang dan penuh tantangan, titik nol ada di dalam setiap dari kalian. Dengan menemukan titik nol ini, maka bukan hanya akan menemukan kedamaian dan ketenangan, tapi juga kejernihan dalam melihat dunia dan hidupmu sendiri. Perlu dipahami, wahai sahabat semula, jadi bahwasanya manfaat mencapai titik nol ini sungguh luar biasa. Antara lain, yang pertama yaitu ketenangan dan kedamaian. Di titik nol, kalian bisa menemukan kedamaian yang sejati, terbebas dari kekacauan pikiran dan emosi yang sering mengganggu ketenangan hidupmu. Ini adalah tempat di mana bisa menemukan ketenanganmu, meski di tengah badai kehidupan. Klaritas dan pengertian, ketika kita mencapai titik nol, kita mendapatkan perspektif yang lebih jernih tentang hidup dan masalah yang kita hadapi. Kita bisa melihat lebih jelas apa yang benar-benar penting dan apa yang tidak. Dan yang kedua, keberanian dan kekuatan. Menemukan titik nol juga memberikan kalian keberanian dan kekuatan untuk menghadapi tantangan dan rintangan dalam hidup. Kalian akan menjadi lebih tahan terhadap stres dan tekanan, karena kalian akan tahu bahwa ada tempat kedamaian di dalam dirimu yang bisa diakses kapan saja. Selanjutnya, yang ketiga yaitu kesehatan mental dan fisik. Titik nol bukan hanya baik untuk kesehatan mentalmu, tapi juga untuk kesehatan fisik. Ketenangan dan kedamaian yang kalian temukan dapat mengurangi stres, yang pada gilirannya bisa mengurangi risiko berbagai penyakit seperti jantung, tekanan darah tinggi, dan insomnia. Dan berikutnya, yang keempat, hubungan yang lebih baik dengan hati yang lebih tenang dan pikiran yang lebih jernih. Kalian bisa membangun hubungan yang lebih baik dengan orang lain dan menjadi lebih sabar, lebih empati, dan lebih paham terhadap orang lain. Lalu, yang terakhir yaitu yang kelima, pertumbuhan spiritual di dalam titik no membawa kalian lebih dekat pada pertumbuhan spiritual dan bisa menjadi lebih sadar tentang dirimu sendiri dan hubunganmu dengan Allah subhanahu wa ta'ala ini adalah perjalanan menuju kesempurnaan diri dan pemahaman yang lebih dalam tentang kehidupan dan tujuan hidup kalian Para sahabat semula jadi ingatlah bahwa perjalanan menuju titik nol ini adalah perjalanan yang unik untuk setiap individu. Tidak ada satu cara yang benar atau salah untuk mencapainya, dan setiap orang akan mengalami perjalanannya masing-masing. Tetapi ingat, kunci untuk mencapainya adalah dengan terus mencoba, terus berusaha, dan terus berdoa. Jadi, mulailah dari sekarang. Dengarkan lebih dalam lagi suara hati kalian, kenali lebih jauh lagi siapa dirimu sebenarnya, dan biarkan perjalanan menuju titik nol, membawamu ke kedamaian dan kebahagiaan yang hakiki. Saya harap tausiah hari ini bisa memberikan pencerahan dan membantu dalam perjalanan spiritualmu. Jangan lupa untuk terus berusaha, berdoa, dan percaya pada diri sendiri. Terima kasih sudah menyimak hingga akhir. Semoga kalian semua bisa menemukan titik nol dalam dirimu sendiri dan mencapai kedamaian yang kita cari. Amin, amin ya Robbal 'alamin. Jazakumullah khairan katsiran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.